Jani masan sayah, nya kanggo-kanggoan dogén, ya, yang penting medaar. Makan tak makan asal kumpul, sing kéto di Alma, oh. Ené ngelah panak béh. Ené mara madan anak cenik ngrenyed. Oh, kéweh ban. Demen gati nglangi di kolam cenik né. Yén isinan ia jok, woi, macelimpung-celimpungan ya. Mememan, boy. Bébé. Oh, embék. Oh, demen mabalik embék. Kau apa jet-jet, awak enggok-enggok né. Ih, mara lucu gati panaké. Jani bé kelih bé ada bé hampir bé 3 tiban umurné bé. Oh, bé lincah ngomong munyi. Oh, kecak-kecok ya. Yén ada mémé jegég dini kan nau ajak keliling, umpama jalan ke memai kan, geradak-geruduk kéto, ento demen, nah. Apa buin mémé jegég anak baud gati. Yén ajak majalan jok, aduh, ada dan tuturang, sing pegat-pegat. Tiang masih héran malah jok dua gati mémé munyi. Hidup penuh masalah anak jelék gati. Dungan ya santai, apang bedikan dék kenehé. Ketimbang terusan rek-rek kenehé, bingung, kadong tertekan pemikiranné, kadong bebetén kenehé, jok kéweh. Kéweh matintingan. Nah, idup anak mula kéto, yén sing jelé, melah tepukan kéto mémé kan bé nawang to. Jani lan ngalih nau. Yang kal bernyanyi kéto, bernyanyi. Lagu apa né paling luung jani ya? Lagu koko, lagu kéné, lagu anak-anak masih cocok, lagu Gedé bisa gending. Bisa gending. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Apa pinter gati ya, Alma? Tepuk tangan buat Alma, tepuk tangan. Cara apa sesonggané? Jak-jak padang pesu lindung, betek basang pesu kidung. Ha, né bé. Yén bé wareg basangé jok ngendah bé pesu munyiné. Ha, don sinti, don belendo, ada kéné, ada kéto. Waduh. Torpedo kapal silam, engké to. Ketel mapatri, engké to. Target bodo buin selem, bibih nglénténg buin daki. To. Né mara sing dadi nyacat kéto nawang. Menghina itu anak lebih kejam daripada membunuh kéto. Lebih baik diperkosa daripada sakit gigi. Adi kema lakuné. Yén masan-masan jani kan masan apa adané né? Masan era globalisasi. Oh, era globalisasi. Jelemané harus semangat, tetep semangat kéto. Apa-apa harus semangat kéto. Aduh, dah bener né Ketut Transu Jaya. Oh, konden kéngkén bé era-era. Aduh, demen bercanda ya, seken demen bercanda. Mula kéto, jamané jani jaman édan, jamané jani jaman édan. Anak tua nemenin nak bajang. Aduh, nyén to ya, sing nawang tiang sing milu-milu. Édan saja né. Yén mémé jegég betimpal ajak anak buduh, anak milu buduh. Kena iusan anak buduh né adané. Guru buduh, murid bareng buduh kéto. Nah, sing kenapa? Masih anak sajan sih kéto. Anak sajan kéto. Sajan. Yan stres otak jok liunan munyi biasané. Yan tiang stres lah né. Engkén pendiam. Woi, kalem gati sing pesu munyi. Tiang nak takut pesu munyi. Nak mula kéto. Cara Gianyar kéto. Jangan nak. Oh, kéto. Méméné barong. Sing aéng kéto. Biasa sing kéto. Né lén aéng kéto. Méméné barong aéng kéto. Bapané barong aéng. Yang di Negara lén ada motor caplaga di pengkola. Ilang gak bahasa ané? Sing ada, ada motor caplaga di pengkola. Yén di daerah Gianyar, kéné Klungkung apa? Aru. Aru. Cara jelema kekeran munyi. Aru. Sing juari. Gitu, gitu munyiné. Klungkung bé ngelang tuh. Serombotan itu, itu terkenal. Angkel itu liunan missing jelemané. I missing you gitu. I missing you. I missing you. You missing me ya. Karena liunan mi ya missing nadané gitu. I missing you, you missing me ya. Aduh. Apa ngada dah pesu munyi. Tuh, tuh, tuh. Ah, binatangnya merayap gitu. Artinya apa? Demen megang? Oh. Mungkin apa nih binatang ané demen megang? Tuh merayap. Oh, jawabannya lelipi, lelipan. Pokoknya mesti le terakhir lengeh. Sing nawang apa? Wah. Jangan bergadang itu bahasa Indonesiané tuh. Jangan bergadang. Yén bahasa Baliné, da magadang. Kan gitu. Ini magadang bahasa Indonesiané apa gitu? Menghijau. Salah. Menghijau, magadang, hijau sing gitu. Kéné bébék memeri dolong gitu. Masuk ngaba lai. Kadék teléné bolong mara katuk pesu tai to. Ini soléh-soléh aja nang mémé jegég nyanan. Segala dan ya anak mémé jegég né anak totosan pemangku. Pemangku, saken. Ini anak totosan pemangku, nawang totosan mémé. Ané madan totosan tuh keturunan. Tuh memang betul-betul pemangku gitu. Yén tiang lén pemangku kan. Demen mangku kan gitu. Tuh ya, sing sedeng sing ngomong gitu nyanan pelecehan nih. Yén tawang ka polisiné matangkep nih. Tuh, da ngawag memunyi sing gitu. Bener, ampura nika tiang tuh, tiang nambet, yén wénten nika sungsut ring kayun, titiang nunas ampura pisan, sawiréh sikan titiang manusia tambet, lédang Ida Ratu nika ngampurayang déwék titiang. Pesu dah kesepian ya. Begini nasib jadi bujangan, ke mana-mana asalkan suka, tak pernah hatinya bersedih. Hati senang walaupun tak punya uang. Ho, ho, hati senang walaupun tak punya uang. Oh, diapin sing ngelah pipis. Yang penting demen, grada-grudu, ajak timpal gitu anak demen ya. Sebab hidup ini tuh kejep gati. Paling-paling umur 50 bisa bangka gitu. Sing tawang mesti manipuan sing tawang nih. Oh, makanya tetap semangat. Hidup itu harus semangat. Ngudiang awaké susah. Ngudiang sebet. Diapin ada masalah, hidup tuh tetap ada masalah, ajak makejang nemu masalah. Makanya, baat ingan hidup ini harus tetap jalanin, gitu. Sing gitu, Mé, cocok, cocok. Nah, gitu, cocok. Nilai 100. Nilai 100. Poin 100. Tepuk tangan buat Mémé Jegég dan Aji Bagus. Tepuk tangan. Mémé Jegég yang terhormat dan Aji Bagus yang saya cintai. Welcome to my paradise. Goyang Inul, ayo tarik pantunnya Bung Tomo. Inilah dia Radio Republik Indonesia yang disiarkan langsung dari Desa Busungbiu, Gang Markisa nomor 5C, yang disponsori oleh Bubuh Cendol. Ya, inilah dia. Sponsor yang baru adalah Bubuh Cendol dan es krim yang dibuat langsung dari areal persekitar dekat SMA 1 Busungbiu. Demikian, terima kasih. Ya, selamat ulang tahun buat Mémé Jegég yang terhormat dan Aji Bagus yang begitu bagus, yang tampan selalu ceria. Iya, tarik pantunnya. Tet, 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 oh, ne, ne, tet, na, ne, na, ne, na, na, na. Bang, SMS siapa ini, Bang? Béh, buduh targetné kejat-kejat sing karuan apa. Nah, boné anda nyanan saja alih petugas uli Bangli yang dini jangkrak-jingkrik sing karuan apa gitu. Ngigel-ngigel sing karuan apa. Ada ninggalin tetanggané, banjarané, pisagané, ngorangnya kéné kéto nyan. Béh, apalagi ya peteng nengkleng baé siara kewal ngléak orangnya nyan. Yang jani ke kok semengan bo munyi kéné kéto nyan, kadena anak buduh saja. Ha. Nah, boné alu, tiang narpil malu. Suksema.